Le carnaval des rêves perdus. Dans un royaume lointain, où le ciel scintillait de 1000 couleurs et où les rivières chantaient des berceuses, se trouvait un petit village nommé Mirabella. Ce village était célèbre pour son carnaval annuel, une fête magique où tous les rêves oubliés des enfants prenaient vie. Chaque année, la veille du carnaval, un homme mystérieux arrivait en ville. Il s'appelait Maestro Arlecchino et portait un long manteau étoilé, brodé de fils d'argent et d'or. Personne ne savait d'où il venait, mais tout le monde attendait son retour avec impatience. On disait que c'était lui qui insufflait la magie au carnaval. La petite Serena, une fillette rêveuse aux boucles dorées, adorait le carnaval. Mais, cette année-là, elle était triste. Elle avait fait un rêve merveilleux, mais au réveil, elle ne se souvenait plus de rien. Elle s'en ouvrit à son grand-père, un ancien sculpteur de masques. « Ne t'inquiète pas, Serena, va voir Maestro Arlecchino, lui seul sait retrouver les rêves perdus. » Curieuse et pleine d'espoir, Serena se rendit sur la grande place où Maestro Arlecchino installait son étrange boutique. Il l'accueillit avec un sourire malicieux. « Que cherches-tu, petite fille ?» demanda-t-il. « Mon rêve, je l'ai perdu et je ne me souviens plus de rien. » Maestro Arlecchino plongea la main dans sa besace et en sortit un masque étincelant, brodé de plumes et de perles lumineuses. Mets ce masque à minuit, lors du grand bal du carnaval, et ton rêve reviendra. Serena, pleine d'excitation, attendit impatiemment la nuit du carnaval. Lorsqu'elle enfila le masque sous les étoiles, tout autour d'elle se transforma. Les lanternes s'illuminèrent de feux multicolores, les costumes s'animèrent et des animaux fantastiques dansèrent sur la place. Les rues de Mirabella se remplirent d'un défilé somptueux, d'immenses chars avançant majestueusement sous les acclamations de la foule transportaient des créatures féeriques, des dragons aux écailles irisées, des licornes flottant au-dessus du sol et des oiseaux de feu traçant des arabesques lumineuses dans la nuit étoilée. Des jongleurs lançaient dans les airs des torches incandescentes, tandis que des acrobates virevoltaient entre les façades décorées de banderoles chatoyantes. Les musiciens, vêtus de capes brodées de fils d'or, jouaient des mélodies envoûtantes qui faisaient vibrer le cœur des spectateurs. Serena avançait à travers la foule, émerveillée. Les gens portaient des masques d'une beauté saisissante. Certains semblaient faits de cristal étincelant, d'autres de plumes soyeuses et de pierres précieuses. Les robes des dames tourbillonnaient comme des fleurs en pleine éclosion, et les capes des messieurs ondulaient dans l'air comme des vagues mystérieuses. Chaque costume racontait une histoire, une légende ou un rêve oublié, et soudain elle se souvint. Son rêve était celui d'un monde merveilleux où les enfants pouvaient voler sur des nuages de sucre et parler aux étoiles. Mais au milieu des festivités, un vent étrange souffla sur la ville. Les couleurs s'éteignirent légèrement et un rire sinistre résonna dans l'air. Une ombre se forma au-dessus du village. C'était la sorcière Nocturna, celle dont on parlait dans les légendes, celle qui avait autrefois tenté d'effacer tous les rêves. Son visage pâle et ses yeux sombres scrutèrent la foule. « Encore une année de carnaval, encore des rêves qui me résistent !» siffla-t-elle d'une voix glaciale. Serena sentit un frisson la parcourir. Elle regarda Maestro Arlecchino qui se tenait droit face à Nocturna. « Tu n'as pas ta place ici, Nocturna. »« Retourne dans l'oubli d'où tu viens !» déclara-t-il fermement. Mais la sorcière éclata de rire. « Tant que les enfants rêveront, je reviendrai, et cette fois, je prendrai chaque rêve et le transformerai en cauchemar éternel. » Un frisson parcourut la foule. Les lampions tremblèrent. Serena savait qu'elle devait agir. Elle serra son masque contre son cœur et murmura « Si c'est grâce aux rêves que le carnaval existe, alors je vais rêver encore plus fort. » Elle ferma les yeux et imagina un carnaval
encore plus magnifique, avec des musiques enchanteresses, des costumes étincelants et des rires remplis de lumière. Son masque s'illumina et une onde dorée se répandit sur la place. Les masques des autres enfants brillèrent eux aussi. Ensemble, ils rêvaient, et leur magie devint plus forte que celle de Nocturna. La sorcière hurla, son ombre se dissipa, et un dernier éclair sombre fendit le ciel avant qu'elle ne disparaisse dans la nuit. Le carnaval s'éveilla à nouveau dans toute sa splendeur. Maestro Arlecchino posa une main bienveillante sur l'épaule de Serena. « Tu viens de comprendre la véritable essence du carnaval. Il existe pour que nous n'oublions jamais de rêver. Tant que nous rêverons, Nocturna ne gagnera jamais. » Depuis ce jour, Serena devint la gardienne des rêves de Mirabella. Chaque année, elle portait son masque magique et racontait aux enfants l'histoire du carnaval pour qu'ils n'oublient jamais son importance. Le carnaval avait également des racines plus anciennes. Dans les temps immémoriaux, les peuples célébraient la fin de l'hiver et l'arrivée du printemps en revêtant des costumes et des masques. Ils croyaient que ces déguisements repoussaient les esprits sombres et réveillaient la lumière du soleil. Des offrandes étaient 7 étoiles et les festivités duraient des jours entiers. Ces célébrations devinrent une tradition ancrée dans le cœur des hommes. Avec le temps, cette fête se transforma en un événement magique où la joie, la musique et les couleurs illuminaient les cœurs. Le carnaval devint un moment où les frontières entre le monde réel et celui des rêves s'effaçaient, où chacun pouvait devenir qui il voulait, où les souhaits enfouis prenaient vie le temps d'une nuit enchantée. Ainsi, chaque année, le carnaval revenait, apportant avec lui la promesse de l'émerveillement, de la magie et du bonheur retrouvé. C'était un héritage ancien, un pont entre les rêves du passé et les espoirs du futur, un instant suspendu où tout était possible. Et dans le ciel de Mirabella, si l'on regardait bien, on pouvait parfois apercevoir une ombre lointaine, observant de loin la fête éclatante. Nocturna n'avait pas disparu pour toujours, mais tant que les enfants rêveraient, elle ne pourrait jamais l'éteindre. Bonne nuit, mes petits rêveurs.